Einn, tveir, þrír. Fóru norður. Þeir eru allavega fimm. Er þetta snóðu dýrskólpar? Ég er ekki bara svona lillir. Getur verið. En er eitthvað sýn á kvekið þeim að frá bæli? Það eru rægilegu víðir að það. Veit það ekki. Kemur ljós þeim að fyrra bælið. Sko. Já, kólparnir. Ég hef sannsarið það hennar heldig. Kólpar á greininu. Ertu með hann? Já, hann er hérna. Kólpar á veldi, kólpar á veldi. Ég held að þetta séu snóðdýr enn og aftur. Kannski verið að fallast að það, þeir eru fjórið, þeir eru fjórið. Thank you.
sann lítur út eins og sé búið að fara úr hárum, sko. Thank you.
sérðu hann ekki. Það með eitthvað í kjaftinu. Tíma til að skjóta neitt ég að taka henni upp. Veist ég anskotan fór kvíkind. Hann er hann. Dýri sem við sáum á þann. Leppi er bara komið ykkur þar að sunna bara. Nei, Nóra. Ég sé hana í sólinni með dyr.